tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve 10 pawˆ bon pawehˇ lonˉ lo gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ lehˬ a k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi ve hk'e le yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh lehˇ teˇ geh te taˍ ve Faˍlaˍ lonˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh, shawˉ hpeuꞈ aˉ k'o ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ hpaw tuˬ ve a suhˍ suhˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ te taˍ peuˬ ve ngaˬ hui Faˍlaˍ lonˉ chi htaꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui taˍ leh te k'ai ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10, suhˉ htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve shiˍ uˉ tcuhˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˉ lawˉ peu chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ bon pawehˇ lonˉ, Faˍlaˍ lonˉ chiˇ aꞈ pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve le. Faˍlaˍ lonˉ chi teˇ maˬ te yaꞈ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh g'a hto maˍ ve pa taw leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Faˍlaˍ lonˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui zuhˬ hpawˇ 220 peˬ cawˬ ve yoˬ le. Zuhˬ hpawˇ 220 peˬ te a ve yoˬ. K'ehˬ ve hpawˇ 80 peˬ te a ve yoˬ. Chi ve teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ awˬ kaˬ chi awˬ hk'aw leh 10 10 peˬ te a ve yoˬ le. Hk'e te chi awˬ k'awˉ cawˬ ve awˬ bawehˇ lonˉ chi awˬ hk'aw leh 30 peˬ yoˬ le. K'ehˬ hpawˇ oˇ paˆ ve 25 peˬ, oˇ paˆ ve 25 peˬ, chi hk'e te hkawehˇ suh a ve yoˬ le. Hk'e te leh, chi ve yehˬ hkuiˉ dawˇ mvuh ve chi awˬ hk'aw leh hk'a peu-eˬ 18 peˬ yoˬ le. Mvuhˇ miˬguiˬ hk'aw kaꞈ loꞈ e kaꞈ awˬ hk'oˆ tiˉ 16 peˬ hk'e te a ve yoˬ. Hk'e te leh chi k'aw jaw awˇ peˬ te a ve yoˬ le. K'aw jaw chaw Faˍlaˍ zuhˬ jaˇ pa taw leh, maˇ mawˬ la k'oˆ leh le, hk'e te leh a ciˉ mvuh ve, mvuh chaweh te a ve naˉ le. Oˇ hk'e le te a ve awˬ hk'aw lo ma. Hk'e te leh ngaˬ hui kanˉ chi teˇ maˬ te g'a hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˇ tcuh laˇ ve pa taw leh le, peuˬ aˉ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇ tuˉ awˬ yaˇ nehˬ nyi laˬ hkanˍ te aˉ ve oˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a te aˉ ve naˉ le. Oˇ htaˇ tuˉ e cawˬ a ciˉ g'a ve pa taw leh ngaˬ hui chi teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e te k'o daꞈ tuˬ ve leh, ngaˬ hui Iˉsaˍ te teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ liˇ laˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ hkuiˉ dawˇ hk'e ceh maˇ maˇ tuˬ k'oˆ leh le. K'awˇ ji ve teˇ pawehˇ chi ve, k'awˇ ji yehˬ hkuiˉ dawˇ maˇ ti tuˬ ve chi teˇ maˬ dawˇ law leh chi hk'e k'ai te a ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi hk'e te tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ceh tiˉ te maˇ g'a pa taw leh ngaˬ hui awˬ chawˇ laꞈ shaˉ maˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Ngaˬ hui maˇ chaw le uˉ cawˬ tuˬ meh ve, yawˇ aꞈ jeˬ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ aꞈ jeˬ daꞈ leh chi hk'e te gaˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ hui te g'a-o leh a nawˬ, mvuhˇ hpehꞈ awˬ te g'a hpehꞈ-aw leh a htaꞈ g'a-o leh laiˉ ceuˬ k'oˆ maˍ piˇ taˇ g'a-o k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ leh g'a-o teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ laˇ, naˉ suhˆ cawˬ a k'o le g'a-o hk'e k'oˆ laˇ ve pa taw leh, hk'e te leh ngaˬ kaꞈ hoˉ naw teˇ hpaˍ k'awꞈ tiˍ piˇ-a leh awˬ hk'aw leh suhˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ ca ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Faˍlaˍ lonˉ chi ve ponˬ shaˍ chi hk'e te a ve yoˬ tehꞈ chi ve, k'o suhˆ awˬ hk'aw leh chi toˉ laꞈ hk'e ve, chi ve yehˬ hkuiˉ dawˇ hk'e ve chi ngaˬ hui mvuhˇ tuˉ naˍ hk'aw cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve ngaˬ hui teˇ geh pawˇ daꞈ leh awˬ hk'aw leh tawˆ a ve yoˬ le. Puiˉ k'aw ca tawˆ leh awˬ kaꞈ k'oˆ hk'ehꞈ leh awˬ chi shawˉ te leh g'uiˬ leh toˉ laꞈ teˇ hpaˍ g'uiˬ leh oˇ hk'e te a ve yoˬ. Hk'e te zuhˇ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ 2650 peuˬ a ve yoˬ le. Zuhˇ hpaiˇ 2500 hpaiˇ chi awˬ meuˇ shaˍ chehˇ ve ngaˬ hui uˉ shiˉ moˍ leh awˬ hk'aw leh dawˬ Esther teˇ ca le htaiˇ pfuhˇ ngaˇ moˍ baꞈ taˇ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ teˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ hpaiˇ hawˇ tcuh ve le. Zuhˇ hpaiˇ teˇ hpaiˇ ve htaiˇ pfuhˇ 20 baꞈ hk'e awˬ leuˉ a ciˉ k'awꞈ g'uiˬ htehꞈ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yawˇ teˇ ca 2500 hpaiˇ hpfuhˇ htaiˇ pfuhˇ ngaˇ moˍ baꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Zuhˇ chi hk'a peu-eˬ 2650 hk'e ngaˬ hui zuhˇ peuˬ a ve yoˬ. Hk'e Faˍlaˍ te ve chi ngaˬ hui Roˉmaꞈ naˆ chi teˇ hkui chi chi peuˬ aˉ ve teˇ shiˉ aꞈ maˇ shawˍ ve le. Chi peuˬ aˉ hpawˇ chaw teˇ g'uiˬ laˬ ve chi aꞈ maˇ shawˍ ve ngaˬ hui tiˉ te ve, shehˆ shiˉ te a ve yoˬ le. Pa la chi ve le, shehˆ shiˉ suh tawˆ vaˇ tawˆ ve taˍ leh liꞈ hkuiˉ dawˇ ti ve a taˍ leh teˇ ceuˬ le ve shehˆ shiˉ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ a ve. Chaw hk'e leh ngaˬ hui 90 hpaˆ 90 g'aˇ hk'e ngaˬ hui teˇ nyi teˇ nyi laˬ tuˬ k'oˆ piˇ a kaꞈ 60 hk'e gaˬ la ve heˉ le. Ngaˬ hui hk'a bawꞈ tiˉ caˇ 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 laˇ maˇ g'awˇ a. 60 shawˍ a ve oˇ 15 nyi hk'e te k'o chaw 900 g'aˇ hk'e ngaˬ hui oˇ hk'e hk'aˆ maˇ cheꞈ naˉ le tiˉ caˇ caˇ teˇ yuˬ maˇ g'a le oˇ hk'e le peuˬ a ve yoˬ. Hk'e awˬ hpfuhˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui shawˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ jawˬ shiˍ teˇ caˇ awˬ hk'e leh, a nu fa la chi ve venˇ hk'aw hk'e k'o lehˬ, 100 shehˉ lehˬ hpfuhˇ a ve yoˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ naˉ ngaˬ hui shawˍ maˇ le 100 shehˉ hk'e maˇ hpu 100 shehˉ hk'e hpfuhˇ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yehˬ hkuiˉ dawˇ zuhˬ ve chi awˬ hk'e leh, 46 maˬ yehˇ a ve le. Ngeh ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui ngeh ve kaꞈ 46 maˬ ngaˬ hui yehˇ ve hk'e k'o, tuˉ laˬ awˬ hk'e leh ngaˬ hui zuhˬ ve ngeh ve hk'a peu-eˬ 69 maˬ yehˇ ve yoˬ. Yehˬ dawˇ awˬ hk'e leh 15 peˍ ve 613 maˬ, 18 peˍ ve awˬ 306 maˬ, hk'a peu-eˬ yehˬ dawˇ 900 hpaˆ ngaˬ hui yehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o vaˇ zuhˬ ve chi hk'e hpeh tuˬ ve teˇ hpaˍ teˇ k'o ngaˬ hui htaw la ci le lo hto a le ngaˬ hui nyi kaˇ taˆ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hpa la lonˉ chi teˇ maˬ te a ve awˬ lawn, awˬ lonˉ ma le ngaˬ hui shiˍ a ve hk'e ceh naˉ le chi maˇ ve htaꞈ hto maˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi ve piˇ htawˆ chi ve teˇ pawˆ le peuˬ daꞈ ve a ciˉ te a k'o naˉ ngaˬ hui chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh ngaˬ hui uˉ caˬ bon meh ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ paˍ tiꞈ awˬ hk'aw ve chaw uiˍ shiˉ bon awˬ pa le, yawˇ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, bon pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo miˬ chaˇ awˬ g'a mvuh k'o, chu paˍ k'o hkui tcuh naˍ jaˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh veuꞈ k'aˇ daꞈ jeuˬ veuꞈ laˇ k'o jiꞈ nehˉ ve k'o naˉ le hk'e k'o yawˇ hk'e leh chi hk'e te gaˇ hk'e k'oˆ laˇ ve le nyi ngaˬ tehꞈ hk'e k'oˆ leh piˇ htawˆ chi ve k'o teˇ hkui yaˇ awˬ moˍ kaꞈ leh siˍ tiꞈ hkuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ geh teˇ hpaˍ ngaˬ leh piˇ htawˆ chi mvuh hk'awˇ plastic hkuˬ chi ve hk'e te ngaˬ tehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ yawˇ awˬ to ngaˬ hui awˇ leh awˬ hk'e leh ngaˬ leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui yawˇ hpu taˇ kaꞈ yawˇ ca ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te taˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ. Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ bon piˇ tuˬ ve laˇ htaˇ, bon lawˬ lawˬ mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, a miˬ chehˇ kaꞈ ve ngaˬ hui tuˬ taˍ ve, yawˇ htaꞈ chi maˇ tuˬ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi tuˬ taˍ peuˬ k'o hpehꞈ laˇ. Mvuhˇ naw yehˬ bon kuiˬ bon laˇ. G'uiˬsha chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ laˇ. Shawˍ taˍ, yawˇ bon maˇ hk'a gaˬ shawˍ taˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ peuˬ chi lo ve bon a paˍ htaꞈ naˆ bon a paˍ awˬ hoˉ Saˍ laꞈ Anˍdrehˍ leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu taw teˇ taw htaꞈ teˇ geh g'aw ve hk'aw na yuˬ a veuˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2 maˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2 maˬ ka naˆ ehˉ 17 hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kanˉ maˇ te ve k'o, yonˍ ve oˇ ve suh taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kanˉ maˇ te ve k'o, yonˍ ve oˇ ve suh taˍ ve yoˬ. A ka na ca le k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon g'aw nyi chiˇ mvuh leh, teˇ g'aˇ taˍ ve Faˍlaˍ lonˉ chi G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ geh bon lawˬ leh chehˇ a veuˬ. Hk'a shehˆ ce shehˍ hpaˇ, ha hpehˇ uiˍ jaˇ ve ha k'aˉ puiˉ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ co co taiˍ taiˍ te chehˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ nawˬ maˇ chaweh te laˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. K'awˇ pawˆ biˇ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, bon pawehˇ lonˉ te leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, 10 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ lonˉ htaꞈ meuˇ tuˉ nehˬ laꞈ sheh hk'aw hk'aw lo k'awꞈ aꞈ piˇ ve htaꞈ taˍ leh, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve, nawˬ bon naꞈ laˇ ve, yaꞈ nyi mehˆ shiˍ hk'oˆ hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ pa taw, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Nyi sha jaˇ ve Faˍlaˍ lonˉ teˇ maˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ bon naꞈ laˇ ve bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ ve, hpu shi yuˬ tawˆ ve, teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh te ve, aˬ laˬ hk'e teˇ ha pa pa hk'e g'a te taˉ ve yoˬ. Suhˆ ca vaˇ ca htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve bon uiˍ jaˇ. Faˍlaˍ te tuˬ hpu ca shi ca htaˇ nawˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, taˇ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ nawˬ naꞈ piˇ taˍ ve pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh te ve yoˬ. Loˍ ve suhˆ, yehˬ hkuiˉ dawˬ suhˆ baˆ teˇ hpaˍ taˇ laˇ tuˬ, saˍ laꞈ uˉ hkeh mawˬ laˆ teˇ ca htaꞈ nawˬ yawˇ ve nyi ma htaꞈ bon naꞈ piˇ ve pa taw kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Zuhˇ hpaiˇ taˇ laˇ ve awˬ liꞈ uˉ shiˉ mvuh teˇ ca awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Meuꞈ tuˉ nehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ maˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui cawˇ daꞈ heuˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi teˇ hk'aˆ hk'a ma hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a laˬ cawˇ ve k'oˆ leh, pehˬ piˇ kuˬ piˇ ve hk'a shuˍ, chaw awˬ g'aˇ 1000 g'aˇ hpaˆ hk'a shuˍ gaˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh uiˍ jaˇ ve Faˍlaˍ lonˉ chi teˇ maˬ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Pa G'uiˬsha bon naꞈ laˇ taˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, mvuh jaˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ g'a te chehˇ ve htawˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ suh ve naˬ ve luˬ ve maˇ cawˬ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le, shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le, chiˇ aꞈ chiˇ mvuh hkawˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ, nawˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve maˇ biˇ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ. Faˍlaˍ lonˉ chi htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ leh, chi teˇ pawˆ bon pawehˇ laˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Faˍlaˍ chi htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh awˬ bon lawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 13, ka naˉ 16, ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ 16. Daꞈ ve teˇ ceuˬ leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leuˉ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Bon shinˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, shehˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ te ve Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon pawehˇ lonˉ htaꞈ meuˇ tuˉ nehˬ baˬ vaˆ tiˉ awˬ hk'aw lo awˬ tawˍ ma lonˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ aˆ te g'a taˍ ve Faˍlaˍ lonˉ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve kaꞈ nawˬ htaꞈ tanˇ tuˬ luˬ tuˬ awˉ lawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ tanˇ tuˬ gu chehˇ ve yoˬ. G'a tanˇ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ cawˬ taˍ ve bon chiˇ mvuh ve teˇ pawˆ le le kaꞈ tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh a pui leh yaꞈ puiˉ awˬ pon tanˇ tuˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ piˇ. Te ve dawˇ ve, k'oˆ ve leh yawˇ ve, haꞈ pehnˇ ve cawˬ chehˇ loˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh cawˬ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ g'a va haꞈ chehˇ ve k'o, dawˇ sha ha lehˬ ve biˇ chehˇ-aw. Dawˇ zuhˬ g'a zuhˬ leh haꞈ k'aˉ puiˉ ve, yawˇ Hkriꞈ cawˬ ve k'o ha lehˬ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ puiˉ leh, yawˇ ve nyi ma cawˬ chehˇ ve, yawˇ ve dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve, chi shehˆ ceh cawˬ ve, yawˇ ve dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve hk'aw, uiˍ jaˇ ve leh haꞈ pehnˇ ve a. Ngaˬ hui mvuhˇ shaˍ awˬ ceh te laˬ ve chaw teˇ k'o maˇ shiˍ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu nehˬ Tachileik hpawˇ laˬ ve, mvuhˇ ceˇ tuˬ hpawˇ laˬ ve k'oˆ ve, jeꞈ meuˇ hk'aˬ ma nuˬ ve k'oˆ ve, laˬ paˍ shiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e caw vuiˇ leh, hk'aˬ hk'e yaꞈ k'aw maˇ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e caw jeꞈ meuˇ nyuˬ a k'oˆ laˇ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon pawehˇ awˬ hk'aw lo bon ca la ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ kaꞈ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ tehˬ k'oˆ k'o, bon pawehˇ ve hpaw pawehˇ chi awˬ shawˉ peuˬ haˉ tanˬ ve leh ngaˬ hui awˇ nyi shehˆ haˉ, awˇ haˉ leh shehˆ nyi yaꞈ puiˉ chi awˬ te g'a taˍ peuˬ ve ngaˬ hui bon pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo peuˬ htaˇ hk'a gaˬ Faˍlaˍ lonˉ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a yehˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw, bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve ceh tiˉ shiˍ ve kaꞈ, sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ma ma gaˬ la-oˬ ve law. Hk'e kaꞈ hk'a gaˬ la-oˬ ve hk'a peu-eˬ faˍ laˇ hk'aw laˬ ve maˇ heˆ sheˍ hehˉ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha aꞈ ca ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ pawˆ ve bon pawehˇ ve, 10 pawˆ piˇ ve ngaˬ hui bon pawehˇ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui a suh se le k'oˆ hk'oˆ kaꞈ bvuhꞈ taˍ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ kaꞈ nehˉ a ve yoˬ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, အကြွင်းပါသော ယုံကြည်ခြင်းဖြင့် ဘုရားသခင်ရဲ့ ဘုန်းတော် ထင်ရှားစေလော့။ Chi pa taw yaꞈ sheh g'aw k'ai a ve Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 17 htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui faˍ laˇ chiˇ aꞈ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh ngeh chaweh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kanˉ maˇ te ve k'o, yonˍ ve oˇ ve suh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve tawˇ tcuhˆ Liꞈ hpu hk'aw awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ lawn chi htaꞈ hteˇ leh maˍ laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ kui ngaˬ hui nyi-a ve teˇ yanˇ kaꞈ, ngaˬ hui htawˇ g'a ve, shoˆ g'a ve, mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui mehˆ shiˍ te leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ g'aꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ pa taw mawˬ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw maˇ cawˬ ve laˇ maˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na cawˬ chehˇ a ve yoˬ. Maˇ mawˬ g'a kaꞈ yawˇ hui cawˬ chehˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cuˇ leh ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve. Tawˇ pa haˉ te k'o, ngaˬ hui mvuhˇ haw maˇ mawˬ g'a k'ai laˇ. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a, yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ laˇ, cawˬ chehˇ a ve. Cawˬ tehˬ awˬ na cawˬ a ve k'o, mvuhˇ haw chi htaꞈ mawˬ g'a tuˬ ve aˬ htoꞈ ma shaˉ hkiˉ mawˬ le. Suhˆ hpaꞈ hawˇ hpaꞈ na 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 te a laˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ ca te a ve maˇ heˆ. Mvuhˇ haw meuˆ chehˇ ve law k'oˆ ve a, maˇ mawˬ g'a ve mvuhˇ haw aꞈ suhˆ hpaꞈ na na te a laˇ ve a, kaꞈ laꞈ kaꞈ na na te a laˇ ve a, mvuhˇ haw cawˬ a ve k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ g'a. Chi hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ a ve miˬguiˬ chi ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ chi ve chaw g'awˬ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ suhˉ ngehˬ a cawˬ a ve k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ mawˬ. Ca pa taw k'oˆ gaˇ ve, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve miˬguiˬ ve suhˉ ngehˬ a chaw g'awˬ ve awˬ g'aˇ chi kaꞈ, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hkawˇ k'o စိတ္တဇနာ maˇ mawˬ g'a. Yonˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ma le mawˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ mawˬ g'a ve yonˍ ve chi htaꞈ mawˬ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ haw cawˬ ve maˇ mawˬ g'a kaꞈ, suhˆ hpaꞈ naˇ naˇ te laˇ k'o mvuhˇ haw cawˬ ve shiˍ g'a ve hk'e, ngaˬ hui Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 18 htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ kanˉ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Kanˉ maˇ te leh nawˬ yonˍ ve htaꞈ maˍ laˇ-oˆ. Hk'aˬ le, kanˉ maˇ te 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 leh nawˬ yonˍ ve k'oˆ ve maˍ laˇ-oˆ ce. Ngaˬ lehˬ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ yonˍ ve nawˬ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve yonˍ ve k'oˆ ve nyi ma chi aˬ htoꞈ ma cuˇ leh k'awꞈ shiˍ hpehꞈ le tuˬ k'o, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve oˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ g'a hpehꞈ ve, hpeuꞈ tawˆ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'awꞈ teˇ pawˆ 10 pawˆ bon pawehˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai kuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yonˍ peuˬ leh ponˬ laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi hpeuꞈ maˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui tawˇ tcuhˉ hkawˇ chi htaꞈ tehꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ jaw ve cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ heh puiˉ hk'aw yawˇ hk'aw yawˇ tehꞈ yaˇ htaiˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ bon te chehˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ G'uiˬsha ca chehˇ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw chehˇ a leh k'o, maˇ heˆ k'o hk'aw teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh yehˬ te a leh, hk'e k'o hk'e leh chaw chi teˇ g'aˇ chi maˇ diˇ puiˉ law k'oˆ ve chi k'oˆ maˇ hpehꞈ ce k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma te le. Oˇ kaꞈ yawˇ geh awˬ deˇ daꞈ chawˇ maˇ cawˬ e. A laˬ, deˇ daꞈ chawˇ maˇ cawˬ cawˬ e kuiˬ awˬ chehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ maˇ diˇ puiˉ k'o a hpehꞈ law. Chi pa taw daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tawˆ la g'a tuˬ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ a leh teˇ g'aˇ tiˉ te yuˬ leh maˇ g'a ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve chi hk'aˬ hk'e te leh hpeuꞈ maˍ tuˬ ve le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi yonˍ ve oˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ le k'oˆ ve chi a, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve bon pawehˇ ngaˬ hui shehˆ nyi awˇ haˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui leuˆ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ cawˬ ve hk'e le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ geh dawˇ nyi chehˇ ve awˬ hk'aw lo, maˇ mawˬ g'a ve ngaˬ hui ve yonˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ mawˬ g'a ve yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve, yaꞈ sheh Gaˍlaˍtiˆ 5:6 k'oˆ hk'e leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve k'oˆ ve yonˍ ve oˇ ve teˇ ceuˬ a, G'uiˬsha kaꞈ heuˆ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ geh hpeuꞈ maw tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 6 ka naˆ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ htaꞈ ma k'oˆ taˍ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oˬ. Chi hk'e te ve k'o, Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui te biˇ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yonˍ ve geh teˇ geh awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ tawˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba tawˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui laˇ meh laˇ shehˇ, ngaˬ hui chaw caˉ chaw kaꞈ awˬ hk'aw lo loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ maw piˇ leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai veuˬ. Awˬ bon jaˇ. ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na hpaw pawehˇ awˬ hk'aw lo htaˇ chaw chi ma ma maˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law leh, awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ htaˇ, Faˍlaˍ hpaw pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw chi ma ma gaˬ la leh, yaꞈ puiˉ a taˍ leh kaꞈ ngaˬ hui caˇ laˇ hk'aw maˇ loꞈ e a taˍ htawˇ, shaˍ htoꞈ piˇ ve htaꞈ te chiˇ ve leh, maˇ k'oˍ te ve awˬ yanˇ shawˉ pawˍ e taˍ te a k'oˆ htawˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ g'a taˍ te leh awˬ hk'e, ha lehˬ ha k'a te laˬ chehˇ ve yoˬ le. Loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ kuiˬ maˇ biˇ lawꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Le ngaˬ hui awˬ meuˇ awˬ meuˇ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e, hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law jaˇ chehˇ ve yoˬ le. Gu chehˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. A seˍ seˍ teˇ hpaˍ nyi ve htawˇ, chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ guiˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ keu taˍ leh k'awꞈ te k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, bawˇ shiˍ hteˇ paˍ leh liꞈ guiˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ ceh tiˉ kaꞈ 200 g'aˇ hpaˆ leh awˬ hk'e awˇ paˍ kaꞈ k'awꞈ te leh, teˇ hpaˍ maˇ laꞈ k'o maˇ hpehꞈ leh nyi gaˇ jaˇ ve kaꞈ k'awꞈ te laˇ ve ceh kaꞈ ngaˬ hui aˬ laˬ hk'e 300 g'aˇ chi awˬ caˇ laˇ hk'a dehꞈ dehꞈ cawˬ leh awˬ te g'a te caˍ piˇ chehˇ ve hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui g'a vaꞈ awˬ caˍ leh a pehˍ bvuhˆ ve hk'e le te chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ca shawˍ k'o, a suhˉ nyi teˇ nyi a htaˇ kaꞈ taˍ leh 400 500 g'aˇ htaꞈ hk'e te te caˍ te caˍ leh awˬ hk'e liꞈ guiˇ ve htaꞈ kaꞈ te laˬ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, liꞈ guiˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ-oˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui bawˇ shiˍ hteˇ ve teˇ hk'ehꞈ, siˍ miˇ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo taˆ e chehˇ ve yoˬ. Chi hkui oˇ suhˉ shehˆ moˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo paˇ htaˇ maˆ tiˉ g'a taˍ ve shehˆ moˍ chi awˬ hk'oˆ law taˍ ve yoˬ. Oˇ ve shehˆ moˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ moˍ hk'aˬ ve teˇ nehˬ teˇ hpaˍ le k'oˆ k'o, awˬ hk'e meuˇ hpeꞈ aꞈ nehˬ, taˇ cheˬ leˆ nehˬ leh meuˇ ceˇ tuˬ nehˬ chi awˬ hk'e shehˆ moˍ chi awˬ hk'oˆ lo law taˍ-oˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ naꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ 6 naˍ riˍ bawˇ shiˍ hteˇ kuiˬ gaˬ la leh 6 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ, nyiˇ moˍ k'awꞈ hteˇ daꞈ leh teˇ moˍ taˆ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ moˍ taˆ la laˇ k'o, hk'a peu-eˬ awˇ moˍ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Chi kaꞈ shehˆ moˍ ceh tiˉ sheˍ, oˇ nyiˇ moˍ hteˇ daꞈ tuˬ ve chaw shawˉ pawˍ naꞈ-e yoˬ. Oˇ ve nyiˇ moˍ lehˬ htawnˍ ma leh htawnˍ ma le k'oˆ k'o, paˍ vaiˉ liꞈ hpu coˇ yehˬ leh meuˇ shaꞈ nehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ naꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ 6 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ yawˇ maˬ hteˇ daꞈ leh g'aˇ ve teˇ moˍ awˬ hk'oˆ k'awꞈ taˆ la laˇ k'o, yaꞈ sheh law taˍ ve shehˆ moˍ leh mehˇ naˆ-e leh awˬ hk'e ngaˬ hui siˍ miˇ htaꞈ hteˇ tuˬ yoˬ. Siˍ miˇ htaꞈ hteˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui 30 nyi k'o hk'e daiˉ luˆ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 30 nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ mvuhˇ hpeuꞈ naꞈ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ daiˉ luˆ ve awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ hto ji laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'e te laˬ chehˇ leh bawˇ shiˍ zehˬ k'ai ve htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ 28 nyi ngaˬ hui bawˇ shiˍ dawˆ ve leh paiˆ cawˬ cheˇ hkaˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ chehˇ taˍ ve awˬ moˍ gaˬ la taˍ ve awˬ moˍ mehˇ naˆ teh-oˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ moˍ mawˬ daꞈ ve teˇ moˍ hk'e mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ taˍ leh taˍ eˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Shawˉ pawˍ naꞈ k'awꞈ hk'e ngaˬ hui 10 naˍ riˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo bon yehˬ g'uˇ suhˉ awˬ nu ciˉ k'ai k'o, a cuˇ yaꞈ cuˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gu taˍ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ bawˇ shiˍ dawˆ ve, yaˇ miˇ bawˇ shiˍ dawˆ ve leh paiˆ cawˬ cheˇ hkaˆ ve htaꞈ dawꞈ daꞈ ve chaw k'awˇ paˆ hk'aˬ nyi gaˇ kaꞈ hk'e te nyi k'ai leh awˬ hk'e, hk'e te awˬ g'aˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi lo hkaˆ ve hk'a peu-eˬ k'awˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Nehˬ teˇ moˍ le le leh awˬ hk'e ngaˬ hui meuˇ kuˉ ha lehˬ bon hkawˇ nehˬ, meuˇ shaꞈ nehˬ le, meuˇ shaꞈ nehˬ meuˇ kuˉ ve ha lehˬ bon hkawˇ nehˬ kaꞈ ngaˬ hui lawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, a tuˇ mvuhˇ geh teˇ geh jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui bawˇ shiˍ dawˆ ve leh chi lo hkaˆ ve kaꞈ k'awꞈ keu piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, hk'a peu-eˬ k'awˇ moˍ cawˬ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ paiˆ cawˬ cheˇ leh k'awˇ moˍ cawˬ ve awˬ paiˆ cawˬ cheˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bawˇ shiˍ dawˆ ve awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ hiˉ moˍ cawˬ leh, yaˇ miˇ ma hkawꞈ moˍ cawˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui oˇ suhˉ pawehˇ suhˍ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˉ pawˍ mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ leh 12 naˍ riˍ, mvuhˇ hpeuꞈ paˉ 1 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 3 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ eˍ daꞈ ve nyiˇ taw pehˍ leh awˬ hk'e chehˇ taˍ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'e te eˍ daꞈ k'ai chehˇ a tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ shawˉ pawˍ lehˬ ngaˬ hui hpaw pawehˇ, mvuhˇ uˉ hpaw pawehˇ le ngaˬ hui hpehˇ coˇ hk'a lehˬ nyi leh awˬ hk'e bawˇ shiˍ lonˉ hk'a lehˬ hpehˇ taˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui hpaw pawehˇ te tuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ paˉ 5 naˍ riˍ hkawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. 5 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui mehˆ mawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ uˉ g'uˇ suhˉ ngaˬ hui tanˇ shiˍ leh tzuhˬ te leh awˬ hk'e hpehˇ coˇ nyi leh awˬ hk'e hpaw k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ hkawehˇ k'o veuꞈ k'aˇ daꞈ lehˬ veuꞈ e laˇ leh, hpehꞈ g'a k'o Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ veuꞈ e laˇ leh ngaˬ hui tanˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ uˉ hpaw pawehˇ te taˉ leh awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ hk'e bon lawˬ oˉ k'oˍ pui hpaw pawehˇ htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. 5 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ ngaˬ hui gu taˍ hehˉ taˍ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ gu taˍ hehˉ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Le yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ mehˆ nuˆ ka leh liꞈ baˆ ka leh huˉ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˇ leh te k'ai laˇ tuˬ ve lehˬ, pfuhˇ caˆ nuˇ cheˆ laˇ tuˬ ve leh awˬ hoˉ te k'ai laˇ tuˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ Caˬ htiˇ, bon vaˆ teˇ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ lonˉ Dawˍ taˍ naˍ taˍ paˇ oˇ kaˬ htaˆ lonˉ, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ lonˉ Caˬ shawˉ oˇ kaˬ htaˆ nyiˇ, saˍ laꞈ lonˉ Caˬ uiˍ heh oˇ kaˬ htaˆ nyiˇ leh hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ taˇ heˇ taˇ yeˇ yaꞈ g'uˬ jiˇ leh hk'a peu-eˬ ngaˇ g'aˇ le ngaˬ hui k'awꞈ caˆ nuˇ cheˆ laˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw le, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn k'awꞈ kaˇ ve maˇ k'oˆ, chaw mui taˍ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o kaꞈ ngaˬ hui shawˉ pawˍ 5 naˍ riˍ hkawehˇ chehˇ kuiˬ k'awꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ leh, 6 naˍ riˍ te leh 8 naˍ riˍ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ ngaˬ hui hpaw pawehˇ te tuˬ yoˬ. Hpaw pawehˇ te ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mui hk'awˇ mui ve na lawˉ hkaˇ, shaˍ ma na lawˉ hkaˇ le, LBC ve kanˉ ngaˬ hui yaˇ miˇ htaꞈ naˆ hpehꞈ ve hk'e, bon maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ chi teˇ hk'aˇ ngaˬ hui le Saˍ laꞈ lonˉ Reverend Siˍ htuˉ aˬ k'oˆ taˍ htawˇ, ကျန်းမာရေး အခြေအနေအရ စေတနာမြစ် ဆေးခန်း awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ g'a k'awꞈ zuhꞈ leh, tawˇ yaw tuˬ ve awˬ g'aˇ ceh kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw k'oˆ leh hk'e, hpfuhˆ k'awꞈ shehˆ gaˬ la ve yoˬ. A suhˉ teˇ nyi yoˬ. A suhˉ teˇ nyi maˇ shehˆ gaˬ la sheˍ g'uˇ suhˉ htaˇ k'o hk'e, coˇ caˇ leh laˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e te kaꞈ coˇ caˇ leh laˬ leh awˬ k'oˆ e nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ tiˉ k'oˆ chehˇ a htawˇ, le အခြေအနေအရ ngaˬ hui maˇ laˬ gaˬ-o ve tehꞈ, a suhˉ teˇ nyi ceh yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve shaˍ ma dawˬ naˉ seˍ hpfuhˆ k'awꞈ shehˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui LBC hpawˇ lo teˇ naꞈ kaꞈ shaˍ lonˉ siˍ htuˉ awˬ maˇ laˬ puiˉ k'o, maˇ gaˬ la puiˉ k'o k'oˆ leh awˬ hk'e, a suhˉ htaˇ kaꞈ naˬ htaˇ kaꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e, stand by k'awꞈ gu taˍ tuˬ awˬ pon, shaˍ laꞈ maw maw htuˇ htaꞈ k'awꞈ aꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, shaˍ lonˉ siˍ htuˉ awˬ bon maˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, shaˍ laꞈ maw maw htuˇ LBC liꞈ teˇ liꞈ yaꞈ awˬ hoˉ taˍ awˬ hkanˍ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ lehˬ chi a siˍ siˍ hk'aw bvuhꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui kanˉ vawˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Gu taˍ ve liꞈ k'oˆ chi hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ k'oˆ chi teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui BMG cheˆ leh awˬ hk'e standing k'awꞈ jeˬ leh awˬ committee jeˬ cheˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'aˇ chi hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ hpaw pawehˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 8 naˍ riˍ te leh 10 naˍ riˍ hk'a gaˬ, baˬ vaˆ teˇ ceuˇ caoˬ leh meuˇ tuˉ nehˬ awˬ moˍ leh ha lehˬ ha k'a te leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ yuˬ k'ai laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, shawˉ hpu haˉ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui geh teˇ geh ngaˬ hui meuˇ shaꞈ ve LMC liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pawˇ leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a siˍ siˍ maˇ jaˇ-e leh ngaˬ hui maˇ bvuhꞈ te maˇ lawꞈ-e puiˉ k'o, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ haˍ le. Ngaˬ hui hk'a gaˬ la taˍ ve a sho dawˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, meuˇ shaꞈ lo ve LMC awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, meuˇ tuˉ lo chehˇ taˍ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hkawˇ yehˬ k'a eˍ daꞈ ve, hkawˇ htehˆ k'a eˍ daꞈ ve, pyaˇ zaˆ te eˍ daꞈ ve hk'awꞈ nawˉ paˉ lo leuˉ taˍ ve awˬ yanˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ le le, tawˇ pa te k'o 8 naˍ riˍ te leh 11 naˍ riˍ k'oˆ taˍ ve htawˇ, hkawˇ yehˬ k'a ve chi 11 naˍ riˍ hk'a gaˬ k'a eˍ daꞈ tuˬ maˇ heˆ. 8 naˍ riˍ te leh awˬ hk'e 9 naˍ riˍ kaꞈ peu-e naˍ maˇ shiˍ-oˬ naˉ. Hk'e k'o 9 naˍ riˍ te leh 11 naˍ riˍ hk'a gaˬ chi teˇ haˉ le le cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ ceˬ yaˇ nehˬ geh teˇ geh liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma leh LMC awˬ moˍ yaˇ, meuˇ tuˉ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ taˇ k'o taˇ ve hk'e le, nyi ma pfuhˇ k'o pfuhˇ ve hk'e le, teˇ haˉ le le sheh k'ai laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui program ka taˍ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hk'e te jeˬ daꞈ leh k'awꞈ hto ji laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hk'aˇ chi ve hk'oˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui iˉ kaˆ hehˉ ve awˬ lawn kaꞈ ciˉ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui coˇ caˇ leh awˬ hk'e paiˆ tcuhˉ keu laˇ taˍ ve, paiˆ suhˉ g'a leh tcuhˉ keu laˇ taˍ ve laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui gu taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ chaw maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ kuiˬ cawˬ ve pa taw, meuˇ haˉ g'uiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ hawˉ lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo k'ai leh hehˉ chehˇ hehˉ chehˇ ve yoˬ. Kaˇ k'ai leh kaꞈ hehˉ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ yaꞈ puiˉ htaꞈ ma hpehꞈ tawˆ la le k'oˆ k'o, le ngaˬ hui ma chaw teˇ hpaˍ hpaˍ, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve hkawˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, le oˇ ca hehˉ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hui ve, yawˇ hui paˇ awˬ k'ai ve hkawˇ yehˬ oˇ hk'e k'o yawˇ hui yeꞈ laˇ ve shuˍ shaꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ leh yaꞈ puiˉ k'o ciˉ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ miˇ ma maˆ ve k'oˆ leh awˬ hk'e oˇ hpaˇ yawˇ miˇ ma sheh chawꞈ k'ai mawˬ ve maˇ laˇ nawˬ, yawˇ miˇ ma maˆ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh awˬ hk'e le shiˍ teh piˇ leh awˬ ပြဿနာ ca piˇ ve law le. Chi hk'e teˇ hpaˍ yaꞈ sheh kaꞈ ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ ပြဿနာ ဖြေရှင်းရေး chaw awˬ hoˉ naˬ g'a k'ai taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e le shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve cawˬ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ceh k'ai leh hehˉ ve taˇ te taˇ te k'oˆ gaˇ ve naˉ, awˬ moˍ awˬ moˍ hk'a dehꞈ shiˍ daꞈ toˆ, awˬ lawn hk'a dehꞈ kaˇ daꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ vawˆ paˍ nehˬ kanˉ vawˆ paˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hto ji laˇ leh awˬ hk'e, loˍ loˍ choˬ choˬ te k'ai awˬ lawn k'o chi teˇ taw chi awˬ hk'e, ma chaw kaꞈ chehˇ ve yoˬ, aˉ vaˬ kaꞈ chehˇ ve yoˬ, piˇ chaw kaꞈ chehˇ ve yoˬ, le paˍ liˆ kaꞈ chehˇ ve yoˬ, g'a Laˇ huˍ kaꞈ chehˇ a ve, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui liꞈ shaw kaꞈ chehˇ a ve, Laˇ huˍ nyiˉ kaꞈ chehˇ a ve, chaw ceuˬ chehˇ maˇ jaˇ ve pa taw, k'ai ve laˬ ve hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te laˇ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui k'ai laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ lehˬ tawˍ tsuhˇ a laˇ tuˬ yoˬ. Faˍ laꞈ ve awˬ pa awˬ hk'aw lo kaˇ loꞈ la maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ na hpawˇ lo kaˇ deh kuiˬ teh taˍ ve yoˬ. Oˇ paˇ suh a shu yawˇ haˉ kuiˬ yawˇ deh leh awˬ hk'e, Faˍ laꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui saiˍ keˍ ciˇ toˇ ve chaw taˍ g'uˬ cawˬ ve chaw awˬ leuˉ kaˇ ciˇ toˇ leh mvuhˇ hk'awˇ cawehˬ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ k'ai tuˬ yoˬ le. Loˍ choˬ yeˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ leh awˬ hk'e yawˇ hui haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo ngaˬ hui k'ai tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, saiˍ keˍ ciˇ toˇ ve kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ k'ehˬ leh, ngaˬ hui naiˇ naiˇ le, a yehˉ a yehˉ yaꞈ k'aw taˇ lonˉ maˇ k'ai maˇ hpehꞈ ve k'o, hk'a yehˉ te toˇ laˇ leh, ngaˬ hui chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo k'o maˇ loꞈ la laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi teˇ pawˆ meuˇ tuˉ hpawˇ lo ngaˬ hui, sorry, naˆ k'oˆ mvuhˇ chaw hpawˇ lo ngaˬ hui aˬ miˍ haˍ ve pa taw, faˍ laˍ lonˉ hk'aw lo hpuˇ shaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ teh laˇ ve yoˬ. Le awˬ ceˬ awˬ daꞈ taiˍ teˇ maˬ le le a, a shu yawˇ hpfuhˇ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Mehˆ k'o taˍ uˍ maˇ yuˬ. Nawˬ hui ပြဿနာ shiˉ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ leh, paˇ laˇ pawˆ juˇ kuiˬ te a laˇ htawˇ, hpfuhˇ mehˆ puiˉ a law le, chaw hk'awˇ pehˍ a law naˉ hteˇ na g'a hkawˇ g'a yaw k'o, awˬ lawn k'o yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ yaˇ caˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve pa taw, le taˇ vaˇ kaꞈ mawˇ hk'awˇ la ve law, aˉ hk'awꞈ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le mawˇ haꞈ shaˉ yehˇ ve hk'a dehꞈ te laˇ sheˍ. Peuˬ li taˆ li taˇ te laˇ. Haˉ kuiˬ deh kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ kaꞈ nyi chehˇ laˇ. Oˇ oˇ sha sha te leh hpaˇ ngaˉ laꞈ ngaˉ hteh k'ehˆ hteh k'a le hk'a gaˬ hk'a mawˇ huˉ ve, le hk'a gaˬ hk'a lo sheh zuhꞈ ve laiˉ ceuˬ nyi haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon leh, mawˇ hk'awˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ hk'aw yawˇ shaˍ tiꞈ te k'ai laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Guˇ yeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Uˉ caˬ lawˇ bon leh dawˬ taˇ mvuhˇ le suhˉ ve, hkawꞈ hpaˇ suhˍ lehˬ le, hkawꞈ hpaˇ suhˍ lehˬ baꞈ hpfuhˇ leh ngaˬ hui guˇ yeˬ 150 maˬ chi ve faˍ laˍ awˬ hk'aw yehˇ tuˬ awˬ pon taˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh dawˬ anˇ hpfuhˇ k'oˆ ve kaꞈ le, guˇ yeˬ 83 maˬ lehˬ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Lehˬ chi ve faˍ laˍ awˬ hk'aw yehˇ tuˬ awˬ pon, faˍ laˍ daꞈ tuˬ awˬ pon chi ve suhˉ ve daꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ hpu hk'aˆ jaˇ ve taˇ laˇ luˬ laˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui bon piˇ laˬ teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui loˍ choˬ yeˇ k'oˆ ve a shu a ciˉ cawˬ shawˍ ve yoˬ. Co k'ai loꞈ la kuiˬ awˬ paˇ awˬ maˇ k'oˆ, oˇ hk'e awˬ ceuˬ awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ le, yaꞈ k'aw hpoˇ maˇ k'oˆ, saiˍ kehˬ kaˇ ca te leh teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ leh mehˆ puiˉ k'o taˍ uˍ maˇ yuˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve teˇ maˬ hk'a leh shiˍ a laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui saiˍ kehˬ kaˇ te kuiˬ coˉ hk'a leh te leh naˍ baꞈ piˇ a hk'a leh te leh shaw a ve yoˬ. Saiˍ kehˬ teˇ hkeh ve a 10 baꞈ e ve le, kaˇ awˬ hk'e 20 baꞈ e ve, chi ve a ceh yuˬ leh le ngaˬ hui saiˍ kehˬ kaˇ hk'a leh haꞈ shaˆ laˇ tuˬ yoˬ. Chaw k'ai chaw k'ai te toˇ ve awˬ hk'e shawˉ pawˍ k'o, ngaˬ hui maˇ g'a te toˇ. Loꞈ la k'o a teˇ pawˆ teˇ cuˇ teh cuˇ yaꞈ k'aw maˇ k'ai pa taw yaꞈ ca teh a leh, saiˍ kehˬ kaꞈ mehˉ jaˇ mehˍ. Mehˆ puiˉ k'o ngaˬ hui lehˬ taˍ uˍ maˇ yuˬ mehˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ loˍ choˬ yeˇ k'awꞈ k'oˆ tcuh laˇ ve pa taw le k'awꞈ shiˍ daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Yaꞈ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ ngeuˍ daꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve lehˬ, biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ taˍ peuˬ ve faˍ laˍ lonˉ geh teˇ geh gaˬ la chehˇ ve nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh hk'aˬ htaˇ chi htaˇ co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. Daꞈ ve chaw geh teˇ geh ngaˬ g'a k'ai ve k'o, yaꞈ puiˉ htiˇ kaꞈ htiˇ piˇ, ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Shu k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aiˉ geuˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ-oˬ. Ngaˬ htaꞈ hpaˇ leh vuiˇ kuiˬ lo nawˬ taˇ tawˆ k'ai laˇ loˬ. Nawˬ awˬ paˇ g'a chehˇ taˍ k'o, ngaˬ awˬ bon biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ. G'aˇ jehˇ kuiˬ ngaˬ awˬ bon g'aˇ va kuiˬ nawˬ tiˉ yoˬ. Nawˬ na g'a laˇ k'o, ngaˬ awˬ bon nyi hk'aˇ suh jaˇ. sheh hpaˇ sheˍ. Ngaˬ nyi g'a teˇ geh yaꞈ k'aw teˇ caˇ htaꞈ k'ai tuˬ dawˇ cheˆ peuˬ ve k'o, ngaˬ maˇ hpawˇ nyi-oˬ. Tawˇ tcuh laˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ hk'aˇ ve awˬ tehˬ cawˬ k'o, nawˬ geh teˇ geh k'o maˇ k'ai. Ngaˬ htaꞈ hpaˇ leh vuiˇ kuiˬ lonˉ nawˬ taˇ tawˆ k'ai laˇ loˬ. Nawˬ awˬ pa g'a chehˇ taˍ k'o, ngaˬ awˬ pon biˇ lawˬ jaˇ-oˬ. G'aˇ jehˇ kuiˬ ngaˬ awˬ pon g'aˇ va kuiˬ nawˬ tiˉ yoˬ. Nawˬ na g'a laˇ k'o, ngaˬ awˬ pon nyi hk'aˇ suh jaˇ-oˬ. Ngaˬ htaꞈ hpaˇ leh vuiˇ kuiˬ lonˉ nawˬ taˇ tawˆ k'ai laˇ loˬ. Nawˬ awˬ pa g'a chehˇ taˍ k'o, ngaˬ awˬ pon biˇ lawˬ jaˇ-oˬ. G'aˇ jehˇ kuiˬ ngaˬ awˬ pon g'aˇ va kuiˬ nawˬ tiˉ yoˬ. Nawˬ na g'a laˇ k'o, ngaˬ awˬ pon nyi hk'aˇ suh jaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le k'oˆ k'oˆ jaˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma yuˬ tiꞈ maˇ g'a-oˬ. Aˬ miˍ bon hpu hk'aw lo iˉ kaˆ ehˉ sheˍ leh maˇ shiˍ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw gawˬ tuˬ te maˇ g'a. Nawˬ htaꞈ leuˉ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ngaˬ hk'aˬ maˇ cuˇ caˇ ve kaꞈ leuˉ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ dawˇ cheˆ-oˬ, nyi bawˬ laˇ htawˇ te maˇ g'a. Awˬ nyi ma nawˬ htaꞈ jaˇ. Ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ laˇ htawˇ, ngaˬ htaꞈ taˇ nyi bawˬ laˇ, ngaˬ htaꞈ taˇ ve laˇ, taˇ hkanˍ laˇ. Nawˬ haꞈ ve chaw maˇ heˆ htawˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e shawˍ laˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ nyi hk'aˇ shiˍ. Hk'e maˇ g'a taˍ ve htaꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw shiˍ taˍ htawˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma yuˬ tiꞈ maˇ g'a. Aˬ miˍ bon hpu hk'aw lo iˉ kaˆ ehˉ sheˍ leh maˇ shiˍ ve hk'e, ngaˬ ve nyi ma hk'aw gawˬ tuˬ te maˇ g'a. Nawˬ htaꞈ leuˉ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ngaˬ hk'aˬ maˇ coˇ caˇ ve kaꞈ leuˉ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ dawˇ cheˆ-oˬ, nyi bawˬ laˇ htawˇ te maˇ g'a. Awˬ nyi ma nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ maˇ haꞈ laˇ htawˇ, ngaˬ htaꞈ taˇ nyi bawˬ laˇ, ngaˬ htaꞈ taˇ ve laˇ, taˇ hkanˍ laˇ. Nawˬ haꞈ ve chaw maˇ heˆ htawˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e shawˍ laˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ nyi hk'aˇ shiˍ-oˬ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ maˇ haꞈ laˇ htawˇ, ngaˬ htaꞈ taˇ nyi bawˬ laˇ, ngaˬ htaꞈ taˇ ve laˇ, taˇ hkanˍ laˇ. Nawˬ haꞈ ve chaw maˇ heˆ htawˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e shawˍ laˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ nyi hk'aˇ shiˍ-oˬ. Shawˍ laˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ nyi hk'aˇ shiˍ-oˬ. Teˇ g'aˇ le chaꞈ bon jaˇ. Nawˬ leh ngaˬ nyi a haꞈ daꞈ ve chi leh mawˇ jaˇ sheˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ k'o, naˍ-oˬ. Chaw yoˬ leh maˇ g'a, nawˬ ve taꞈ heˆ ciˉ k'aˉ le lo cawˬ ve zuhꞈ mvuhˇ hk'e, mvuhˇ haw meuˇ la lo, chaw hpawˇ hpawˇ k'ai, shu hkawˇ na, shu hk'aˇ g'a na naˍ-oˬ. Awˬ nawˬ dawˇ ve hk'e te k'ai yoˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ mehˍ. Nawˬ haꞈ ve cawˬ htaꞈ teˇ co e nyi piˇ mehˍ, mehˆ g'uˇ leh laꞈ sheh caˍ la ve yoˬ. Maˇ mawˇ maˇ mawˇ hk'a lo gaˬ-oˬ le, nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve laˇ. Hk'a lo chi nyi dawˬ, g'oˇ choˆ g'oˇ pehˆ yawˇ, shu hkawˇ na, shu hk'aˇ g'a na naˍ-oˬ. Awˬ nawˬ dawˇ ve hk'e te k'ai yoˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ mehˍ. Nawˬ haꞈ ve cawˬ htaꞈ teˇ co e nyi piˇ mehˍ, mehˆ g'uˇ leh laꞈ sheh caˍ la ve yoˬ. Awˬ nawˬ dawˇ ve hk'e te k'ai yoˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ mehˍ. Nawˬ haꞈ ve cawˬ htaꞈ teˇ co e nyi piˇ mehˍ, mehˆ g'uˇ leh laꞈ sheh caˍ la ve yoˬ. Mehˆ g'uˇ leh laꞈ sheh caˍ la ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ, oˇ htaˇ, ngaˬ liꞈ hpu henˇ htaˇ, mui tuˉ maˬ teˇ g'aˇ chi hk'e hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ hk'oˆ piˇ a ve liꞈ hkawˇ yaꞈ nyi k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve. Hk'aw lo ngaˬ haꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ htaꞈ puiˉ taˍ ve, ngaˬ hui suhˍ lo gaˇ ve ka tiꞈ, yeˬ hpehꞈ tuˬ bon lawˬ ve hkawˇ ceh awˬ g'aˇ yuˬ taˍ ve ngaˬ nyi g'aˇ, ngaˬ haꞈ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ hk'aw a jaˇ ve chaw nawˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'aw lo ngaˬ haꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ nawˬ htaꞈ puiˉ taˍ ve, ngaˬ nyi g'aˇ g'uˇ suhˍ k'o, ngaˬ nyi g'aˇ ve ka tiꞈ, yeˬ hpehꞈ tuˬ bon lawˬ ve hkawˇ ceh awˬ g'aˇ yuˬ taˍ ve ngaˬ nyi g'aˇ, ngaˬ haꞈ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ hk'aw, nawˬ lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Ngaˬ haꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ nawˬ yuˬ tiꞈ taˍ leh, chi baˬ laˇ ve yaꞈ nyi k'o, haꞈ shaˉ laˇ paˍ maˇ cawˬ, mehˆ cuˉ paˍ cawˬ hpu maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ.